Nosotros siempre dichosos y contentos por la invitación. Y también un jallalla, pues, nuestro paisano, diputado Freddy Mamani, que también está en el programa, jallalla jilata, k'ullk'u masi, este 24, 25, 26, 27, 28 estaremos en pueblo de Achiri, ¿no? Y luego nos venimos al evento, como ya nos ha anunciado el hermano, estaremos presentes, como siempre. Ahí está, Félix el Sabrosito y los príncipes del escenario. ¡Marcando, maestro! Rico, pues. Y ahí está Félix el Sabrosito y los príncipes del escenario. Porque soy pobre, tú me desprecias. Cantamos, cantamos. Porque soy humilde, tú me abandonas. Con sentimiento. Porque soy pobre, tú me desprecias. Ay, ay, ay. Porque soy humilde, tú me abandonas. Guapa, guapa. Llegará aquel día que todo acabe. Eso, eso. Cuando encuentre paz en mi alma. Unita más. Llegará aquel día que todo acabe. Salud. Cuando encuentre paz en mi alma. Ay, ay, ay. ¿Cómo he podido quererte tanto? Así, así, así. ¿Cómo has podido pedirme tanto? Baila, baila. ¿Cómo he podido quererte tanto? ¿Cómo he podido quererte? ¿Cómo he podido amarte? ¿Cómo has podido pedirme tanto? Canta, pero sin llorar. Es mejor que busques otro destino. Echa, echa. Toma tu camino, que Dios te cuide. Toma, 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 toma. Es mejor que busques otro destino. Busca otro destino. Toma tu camino, que Dios te cuide. Ay, ay, ay. ¡Eso! Porque soy pobre. Tú me desprecias. Freddy, diputado de Estado Plurinacional. Ese zapatito, échalo, maestro. Porque soy humilde, tú me abandonas, tú me desprecias. Pero llegará el día en que todo esto se acabe. ¿Sí o no? Para los amigos de Radio San Gabriel, programa Fiesta Aymara. Así, de esta manera estamos bailando, gozando. ¡Guapa! Para los amigos de las 20 provincias, los amigos de la provincia de José Manuel Pando, Santiago de Machaca, la gente de la provincia de Pacajes. Ahora. Las aguas del río nunca regresan. Canta, canta, pero sin llorar. El árbol caído ya no da fruto. Eso, eso. Las aguas del río nunca regresan. Sigue, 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 sigue. El árbol caído ya no da fruto. Oiga, oiga, oiga. Que vuelva a quererte es imposible. Toma, toma, toma. Tú lo has querido, tú lo has buscado. Sí, sí, sí. Que vuelva a quererte es imposible. Imposible. Tú lo has querido, tú lo has buscado. ¡Qué bonito! Ya me iré lejos de aquí, a tierras lejanas, a no volver. Me buscarás, me llamarás, pero nunca, nunca me hallarás. Sí, sí. Ya me iré lejos de aquí, a tierras lejanas, a no volver. Me buscarás, me llamarás, pero nunca, nunca me hallarás. Arriba, arriba. Y la gente más alegre de los nueve departamentos. Los amigos de La Paz, El Alto. La gente más alegre de Oruro, Potosí, Cochabamba. ¡Eso! ¡Ay, ay, ay! Seguimos bailando. Seguimos gozando. Y que viva el programa Fiesta Aymara Crismar. ¡Que viva! ¡Que viva y que viva! ¡Toda la vida! Y para los amigos. Jallalla, nuestro diputado plurinacional. Eso. Sigue bailando, sigue. Sigue gozando, sigue. Sigue bailando, sigue. Sigue gozando. Ahora. Zapatea, zapatea, zapateadito. Zapatea, zapatea, zapateadito. Zapatea, zapatea, zapateadito. Eso. Pasito para aquí, pasito para allá, pasito para aquí, pasito para allá. Como te gusta. Y ahí está. Es el sabrosito. Para ti. Y los príncipes del escenario. Qué bonito. Grandes recuerdos en Radio San Gabriel. Programa Fiesta Aymara. Sigue, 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 sigue. Sigue bailando, sigue gozando, sigue bailando, sigue gozando, sigue bailando. Ay, ay, ay. Eso sí. Fuerte los aplausos, señoras y señores, damas y caballeros. Y a todos. Para t'ajirt'awinakampi katuqt'añäni jilat kullakanaka, aka Príncipes del Escenario, jilata Félix Sabrosito, jupa purt'aniraki kunjaskisa. Jilata, waliki purt'antax, walpun thuqt'ayapxista aksana. Jani arsuñjamaxis jilata Félix. Caramba, tawaqukayatax kust'ayiritawa. Caramba, maranakax jani inak paskit, ¿no ve? Ay, kullakita. Waynakirista, señora, ¿ya? Yes. 15 años nisqa. Yuspagaratatawa, jawillt'aptamata, aksa programa Fiesta Aymara, Radio San Gabriel, khaya taya pampanakana, junt'u pututina, valle tuqinakan wali ist'atawa. Kunaraki chasti redes sociales, taqpacha. Marka markachirinakax ist'apxiwa, Latinoamérica ukpachan. Juk'amp khaysas inas purchi. Wali uñtata, ¿no? Wali like, like, like uskuntapxaraki. Kullakita, wali yuspagaratatawa, MC. Un abrazo enorme para nuestros hermanos que están en Brasil, Argentina, Perú, Chile, Ecuador, México, España. Nosotros que ya hemos recorrido distintos lugares, siempre la gente escucha Radio San Gabriel. ¿Cómo me recuerda los tiempos?, dicen, ¿no? Bueno, pues un jallalla, hermanita. Waliki jilata Félix, waliki purt'antaxa, ukhamata ya está nanakar thuqt'ayiri, ukatxa arunt'arakiñäni jilata diputado Freddy Mamani, aksankaskaraki, walpun aksaruksa thuqt'apxi jilata. Jilata, ensayt'awaxi, chakuchax achir plasmays khaksupunis, askawachaxay, ¿no? Achir thantsayraynix sasa. Jani zapato thantsarkansi, sinos. Qalaru thantsarayanix, ¿no? Zapatox machaqitaki. Porque mañana se compra otro cuando el zapato se gasta, ¿no, kullakita? Jisa, ukhama jilata Félix. Jichhasti kunamtawinakas utjaski, khawkhanakarus purt'apxäta, ukataki jakhuwinak samt'añäni jilata Félix. Bueno, hermanita, hoy tenemos dos acontecimientos sociales. Enseguida nos vamos rumbo a Mercedes F, aquí camino a Viacha. Luego más tarde estamos en el local Don Pancho, en Río Seco, con los flamantes esposos también. Y luego y más tarde tenemos otro más todavía. Y bueno, nosotros siempre agradecidos por la confianza que nos tienen, por la característica de la música que nos lleva siempre. Y estamos muy agradecidos a cada uno que nos llevan a este lado, a este lado. Luego ya nos vamos próximo viernes. Ah, no, en sí, mañana estaremos en Ancomarca, pasando Aguarrica, en provincia Pacajes. Ahí vamos a estar con la Morenada también. Y ya preparándonos a lo que es 24, 25, 26, 27 de julio en Pueblo de Achiri. El 27 en la noche ya nos vamos a, igualmente, provincia Pacajes, vamos a estar en Jalsuri, allá también cantando, bailando con nuestros jilatas también, ya me dijeron a pie de Sajama, de Charaña una hora más, dicen, ahí vamos a estar en Jalsuri. Y el 28 nos vamos a la Sorata también, y bueno, a descansar luego para 1, 2, 3, 4, 5, 6 de agosto. Jilata Freddy, ¿cuándo será que me va a llevar también a chuchuntar, no? Caramba, ukatak pintsawajiristas, jilata. Sarxañäni, akat mistxatax panin sarxañäni, kant'asir jilalu. Así nomás, hermanita, y para contratos y reservas, como siempre, recordarles al 719 31 129. 719 31 129, 24/7, habilitado totalmente. Waliki, jilata Félix, purt'antax sasina sataraki, jakhuwsa mä kutimp amt'ayapxäma, 719 31 129, ukar jawsant'anipxät sasina. Kunjaskisa, jilata Félix, waliki purt'antax jumarusa. Jichhasti kawkniri k'uchirt'äwimpisa sarant'askakiñäni, jilata diputado, jumas walipun thuqt'añatak suyaskaraki. Sí, pues, thuqt'awiñäni, jallt'awiñäni akham sanut, ¿no? Machatak yaqhipan misk'untxaraktan, uksakit sanut, ¿no ve? Ahora sí, otro recuerdito que se viene, dicen, dejo una nota en mi tarjeta. Otro recuerdito de antaño para nuestro jilata Freddy también. Se va a acordar, ¿no? Nayra munirits kun santaschini jilata. Qhanani. Qhana jacharakin. Qhana jacharakin, ¿eh? Ahora sí, vamos con esto, maestro. Amparat jallt'awinakampi. Oye, seguimos bailando, seguimos gozando. En las 36 cuerdas, William Singa, la música que nos caracteriza. Y para la gente más alegre, en las 20 provincias del departamento de La Paz, aquí está Félix el Sabrosito. Dejo una nota en mi tarjeta, cariño, a ti sola. Lo cantamos todos. Ahora. Dejo una nota en mi tarjeta, cariño, a ti sola. Unida más, unida más. Porque mañana me ausento a tierras muy lejanas, porque mañana me ausento a tierras muy extrañas. ¿Cómo dice? Porque mañana me ausento a tierras muy lejanas, porque mañana me ausento a tierras muy extrañas. Ahora. El tiempo se encargará pronto de unirnos para siempre. Lo cantamos. El tiempo se encargará pronto de unirnos para siempre. Con sentimiento. Será una prueba sincera del amor que juramos. Será una prueba sincera del amor que juramos. ¿Cómo dice? Ahora. Será una prueba sincera del amor que juramos. Será una prueba sincera del amor que juramos. ¡Qué bonito! ¡Eso! Recuerdos inolvidables, éxitos que nunca pasan de moda. Los príncipes del escenario, para todos ustedes. Ay, ay, ay. Programa Fiesta Aymara, Radio San Gabriel. Ahora, ahora. Noche de luna será cuando retorne a tus brazos. ¿Cómo dice? Noche de luna será cuando retorne a tus brazos. Unita más, unita más. Será una prueba sincera del amor que juramos. Será una prueba sincera del amor que juramos. ¡Qué bonito! Ahora. Será una prueba sincera del amor que juramos. Será una prueba sincera del amor que juramos. Y arriba las manitos. Ahora. Cuántas palomitas de un solo nido vivirán dichosos en nuestros corazones. Cuántas palomitas de un solo nido vivirán dichosos en nuestros corazones. Ahora. Sigue bailando, sigue gozando con Félix el Sabrosito. Para ti, para ti, para ti. Y los príncipes del escenario. Ay, ay, ay. Ya tú sabes. Oye. Baila conmigo. Con ganas, con ganas. Muévete, muévete, muévete. Seguimos, seguimos, seguimos. Con alegría. Ahora, ahora. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Con mucho cariño para todos nuestros radioyentes que están en São Paulo, Brasil, Buenos Aires, Argentina, en España, Chile, en Perú y todo Latinoamérica. Así, de esta manera, seguimos bailando, seguimos gozando. Félix el Sabrosito. Ahora. Sigue, sigue, sigue. Una boliviana me dijo: "Vamos a bailar putucún, putucún". Una paceñita me dijo: "Vamos a bailar putucún, putucún". Como Sabrosito decente, te haré bailar el putucún, putucún. Como Sabrosito decente, te haré bailar el putucún, putucún. Sí, sí, sí. Cochabambinita preciosa, seguro de celos te vas a morir. Cochabambinita preciosa, seguro de celos te vas a morir. Porque las chicas paceñitas quieren bailar el putucún, putucún. Porque las chicas orureñas quieren bailar el putucún, putucún. Sigue, sigue. Cochabambinita preciosa, seguro de celos te vas a morir. Cochabambinita preciosa, seguro de celos te vas a morir. Porque las chicas paceñitas quieren bailar el putucún, putucún. Porque las chicas orureñas quieren bailar el putucún, putucún. ¡Ole! Las chicas paceñitas, cochalinas, orureñas, todos quieren bailar el putucún. Así, así, así. Félix el Sabrosito. Crismar. Dímelo. En todo evento la gente que quiere bailar putucún. Cada vez. Cada vez. ¿Y hasta cuándo, no? Son viciosos. Ahora. Así, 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 así. Estamos en el programa Fiesta Aymara, Radio San Gabriel, totalmente en vivo. Ahora. Y seguimos, seguimos cantando. Una boliviana me dijo: "Vamos a bailar putucún, putucún". Una paceñita me dijo: "Vamos a bailar putucún, putucún". Como Sabrosito decente, te haré bailar el putucún, putucún. Como Sabrosito decente, te haré bailar el putucún, putucún. Sí, sí, sí. Cochabambinita preciosa, seguro de celos te vas a morir. Cochabambinita preciosa, seguro de celos te vas a morir. Porque las chicas paceñitas quieren bailar el putucún, putucún. Porque las chicas orureñas quieren bailar el putucún, putucún. Sí, sí, sí. Cantando, bailando, baile putucún. Mi paceñita será solo para mí. Cantando, bailando, baile putucún. Mi paceñita será solo para mí. Cantando, bailando, baile putucún. Mi paceñita será solo para mí. Cantando, bailando, baile putucún. Mi orureña será solo para mí. ¡Qué bonito! Sigue, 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 sigue bailando. Sigue gozando. Toda la vida. Goza la vida. Ahora. Cuando se muera mi suegra, voy a hacer una escalera para bajar a su tumba y pisar su calavera. Sigue, sigue. Cuando se muera mi suegra, voy a hacer una escalera para bajar a su tumba y pisar su calavera. ¡Hueva! Sigue bailando. Sigue gozando. Eso, eso, eso. Con ganas, con ganas, con ganas. Mañana mato mi chancho, chicharrón vas a comer. A la medianoche, cholita, chunchulín te voy a dar. Sí, Mamá, tome chancho, chicharrón vas a comer. La medianoche, cholita, chunchulín te voy a dar. ¡Arriba! ¡Ey, ey, ey! Zapatea, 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 zapatea. Unita más, otrita más, unita más, otrita más. Dale con más fuerza. Oye. Dale con sabor. Baila, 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 goza, goza, goza. Sí, sí, sí. Así, así, así. ¡Qué bonito! Para los grandes amigos de São Paulo, Brasil. Los amigos de Buenos Aires, Argentina. Eso, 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 eso. Sigue el ritmo, sigue el sabor de Félix el Sabrosito y la Príncipe del Escenario. Solo para ti. Ahora. Ay, ay, ay. Muchas gracias. Programa Fiesta. Jupampi, hasta jupaxay, hasta akürunakax jan pachanikiw sarnaqt'astxa sasina, agendax wali phuqsutapunïxiw sasina qhanañcht'araki. Uksa tuqita mä kutimp amt'ayañäni jilata Félix, kawkhanakax purt'apxäta, y hasta k'uchirt'ayiri, ukatxa y hasta agosto phaxsitakisñawa, agenda ukas utjaraki jilata Félix, sumankiwa. La verdad, muy agradecidos por su invitación acá al medio de comunicación y, bueno, pues a todos los que están viendo también el programa Fiesta Aymara, mil gracias por estar con nosotros también, ¿no? Bueno, esta tarde estamos ya en sí, casi nos escapamos. Tenemos un evento acá por Cusi Villadela, luego más tarde tenemos Villa Bolívar F, y luego más tarde ya nos vamos también a donde es un matrimonio en local Don Pancho Río Seco. Hoy tenemos tres eventos que cumplir y, bueno, pues la agenda está muy apretadito. Mañana nos vamos a Rosapata, Janq'u Marka, a provincia Pacajes, junto con la Morenada. Ahí estaremos cantando, bailando hasta las velas no ardan. Y bueno, ya después ya se vienen los eventos siguientes también. El 24, 25, 26 estaremos en pueblo de Achiri, 27 estaremos en Jalsuri, provincia Pacajes. El 28 nos vamos rumbo a Sorata y, bueno, ahí culminamos el mes de julio. Luego empezar nuevo mes con pie derecho, hermana. Ukhamawa, waliki jilata Félix, purt'antax yuspagart'atätawa, yast jutirinakansa purt'anikïtaw sasina. Ukatakixa wal jilatanakawa redes sociales taypit uñt'asinipki, radio taypit, saycha. Jakhuwi mä kutimp amt'ayantpan sapacha, ukha sumasti, tukt'isti sapacha jilata Félix. Bueno, kullakit, amt'ayañäni, jakhuwisaxa, 719 31 129. 719 31 129. 24 horas habilitado para cualquier evento, techado, destechado, divorcio, reconciliación, para todo, hermana. Irpaqas también. Irpaqas, pedidas de mano, pedidas de pierna, en fin, en fin, hermana. Waliki jilata, ukhamat yast jilataxa, yast taqi evento social, ukanakar purt'apxarakta, ya mä kutimp jakhuwi amt'apxama. 719 31 129, uka jakhuwinakar jawsant'anipxit sasin qhanañcht'araki. Jichhasti kawkniri k'uchirt'äwimpisa sarant'apxäta jilata, walipuni jumanakaxa pachas takxatapxaraktama jilata Félix. Bueno, para despedirnos, una bonita canción que ya está entrando con mucho peso, que dice: "Una mañana yo me vine de mi pueblo en busca de mi destino". Nos vamos a despedir con esta bonita canción, hermano. Ampara t'axirt'äwinakampi. ¡Márcalo, maestro! Nuevamente. Y ahí está. Félix el Sabrosito. Y la Príncipe del Escenario. Para que la bailes y la goces. Ahora lo cantamos. Una mañana de mi pueblo yo me vine. Canta, canta, pero sin llorar. En busca de mi destino, ay, qué dolor. ¡Echa, echa! Dejando a mi madre que lloraba mi partida. Con sentimiento. Pidiendo Bendito Dios que me cuidara de todo. Sabrosito. Mamita linda, ya no llores, la consolé. Ahorita más, ahorita más. Donde sea trabajaré, te prometo. Así, así. Con encomiendas y encargos te ayudaré. Pero en el fondo mi corazón quería morir. ¡Qué bonito! ¡Allá! Crismar, dime. Una mañana yo me vine de mi pueblo, allá, dejando a mi madre muy solita. ¡Qué triste! Pero cuando regresé, que ya no existía. Allá. Esa es la amarga vida que uno lleva, sin saber a dónde vamos a ir y qué va a pasar. Esto es el destino de los pobres. Ahora. Es el destino de los pobres, ¿qué se puede hacer? ¿Cómo dice? Desde niños consternados a padecer. Cantamos, cantamos, cantamos. Al fin y al cabo ya comprendo ese dolor. Sigue, sigue, sigue. De los que sufren como a mí me tocó sufrir. Ahora. Ahora que todo ha pasado, ahora he aprendido a vivir. ¿Por qué, Dios mío, nos hace sufrir? ¿Por qué permites ese dolor? Ahora que todo ha pasado, ahora he aprendido a vivir. Sigue, sigue, sigue. Solo un reclamo puedo hacer: Dios santo, no haga sufrir. Ahora. Muchas gracias, Radio San Gabriel. Programa Fiesta Aymara. Dios mío, ¿por qué permites ese dolor? Ya no hagas sufrir más a los que sufren en esta vida. Qué triste es el destino. Un abrazo para Elizabeth, que hoy está de monástico. También para los que están de aniversario hoy. Ya nos vemos en local Don Pancho, en Río Seco. Y para todos los novios que se están casando el día de hoy. Saludos para doña Marta Turco Alavi, que ya nos espera en Cruz Villadela. Nos vamos. Baila conmigo, baila. Goza conmigo, goza. Baila conmigo, baila. Ahorita más, ahorita más. Sí, sí, sí. Zapateadito, sa, sa, sa. Zapateadito, sa, sa, sa. Zapateadito, sa, sa, sa. ¡Qué bonito! Bien. Con ganas, con ganas, con ganas. Y ya tú sabes, o te molestas. Sí, sí, sí. Muchas gracias, Radio San Gabriel, por el espacio. Nos vamos, nos vamos. Ya nos vamos, nos vamos. Muchas gracias, muchas gracias. Ay, ay, ay. Hasta la próxima.